מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ז עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. אחד בן ט' שנים. ביז אהער האבן מיר געהאט גערעדט די דין פון א קטן ווען ער זאל גיין מאכן מצוות יבום, וואס טוט ער אויף מיט דעם, וואס געשעהט, ווער ווערט אסור דורך דעם, וואס קען ער ווייטער טון. די גמרא גייט יעצט זאגן, און דאס האט די משנה אונז באמת געברענגט, אז וואס איז דא דא ארום גערעדט אלעס וועגן דעם קטן איז נישט דווקא נאר א קטן, נאר ווען דו זאלסט האבן א מענטש וואס לאמיר זאגן איז שוין ביי די צוואנציג יאר אלט, האט נישט געברענגט קיין שתי שערות, א דין פון א קטן האט ער ווייטער, און פון דעם וואס אונז קענען ביי א קטן, אה ער ווערט בר מצוה ער ווערט א גדול, דאס וויל די משנה ארויסברענגען, ניין, ס'האט גארנישט צו טון מיט די בר מצוה, ס'האט גארנישט צו טון מיט געמאכט א שיינע סעודה לייגט תפילין ס'האט גארנישט צו טון מיט דעם. שתי שערות, דאס מאכט אים צו א גדול. און פון דעם ווען ער איז שוין ביי די צוואנציג און קיין שתי שערות האט ער נישט, האט ער נאך אלץ א דין פון א קטן. און ווען ער זאל זיין דער וואס האט געמאכט די יבום, זאג איך די זעלבע דינים, אזוי ווי די קליינע ברודער וואלט געמאכט יבום, קוק איך עס אן נאר ווי מאמר, צו לפי ר' שמעון קוק איך עס אן כאילו א ספק. איז די זעלבע זאך מיט א איד וואס איז צוואנציג יאר אלט, וואס יעדער איינער מיינט דאס איז א גדול, אוודאי וואס הייסט שוין לאנג בר מצוה, ער לייגט שוין לאנג תפילין. אויס דעם זאגט מיר די משנה ניין, נישט קיין חילוק ביסט ניין יאר אלט, נישט קיין חילוק ביסט צוואנציג יאר אלט, ס'האט די זעלבע דינים. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהי, לאמיר דא ברענגען א משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, בן עשרים שנה שלא הביא שתי שערות, א איד ביי די צוואנציג האט נאכנישט געברענגט קיין שתי שערות, יביא ראיה שהוא בן עשרים והוא הסריס לא חולץ ולא מייבם. די משנה זאגט אונז אזוי, איך האב דא א ברודער וואס איז געשטארבן, קיין קינדער האט ער נישט געהאט, מצוות יבום דארף איך גיין מקיים זיין. ווער איז דער ברודער וואס וואלט געקענט מאכן מצוות יבום? א ברודער וואס איז צוואנציג יאר אלט, אבער קיין שתי שערות האט ער נישט געהאט געברענגט. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, יביא ראיה שהוא בן עשרים, ווייז אז דער איד איז שוין צוואנציג יאר אלט. די מינוט וואס דו קענסט אויפווייזן ער איז שוין צוואנציג יאר אלט, און דו זעסט נאך אלץ דער איד האט נישט קיין שתי שערות, אה והוא הסריס. פארשטייסטו okay, א גדול איז ער. און זיין פראבלעם איז נאר ער איז א סריס, און וועגן דעם ווי אונז האבן שוין געהאט געלערנט אז א סריס, איינע פון זיינע סימנים אז ער איז א סריס, דאס איז אז ער האט נישט קיין שתי שערות. און פון דעם קענסטו אים אנקוקן ווי א גדול, נאר די פראבלעם איז ער איז דאך א סריס, און מיר ווייסן דאך די גאנצע געדאנק פון גיין מאכן יבום איז להקים שם לאחיו, און פאר דעם זאגט די משנה, דו האסט דא דיין ברודער וואס ער איז צוואנציג יאר אלט, ער איז אבער נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום. היות ער איז צוואנציג און ער האט נישט קיין סימנים, זאג איך ער איז א סריס, און וועגן דעם זאגט מען די משנה והוא סריס, דאס באשטעטיגט יעצט אז ער איז א סריס, אה און אלס סריס איז ער נישט קיין גוטע קאנדידאט צו מאכן יבום צו חליצה, און פאר דעם לא חולץ ולא מייבם. אז איינער איז נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום, ווי אוודאי ער איז נישט קיין קאנדידאט ווייל די גאנצע געדאנק פון מאכן יבום איז נאר צו האבן קינדער, און ער קען דאך נישט האבן קיין קינדער, אויב אזוי איז ער אויך נישט קיין קאנדידאט צו מאכן יבום, און פאר דעם זאגט מען די משנה, נעם אראפ פון טיש פון אים נישט דא וואס צו רעדן. זעלבע זאך איז אויך בת עשרים שנה שלא הביאה שתי שערות. לאמיר זאגן די פרוי, זי האט יעצט פארלוירן איר מאן, זי איז אבער צוואנציג יאר אלט, קיין שתי שערות האט זי נישט געברענגט, איז יביאו ראיה שהיא בת עשרים, ברענג מיר טאקע א ראיה זי איז שוין טאקע בת עשרים. אין די מינוט וואס איך ווייס זי איז שוין בת עשרים, זי האט נישט געברענגט קיין שתי שערות, מיינט דאס צו זאגן והיא איילונית. איז דאס מיר א סימן, אה, ביי די צוואנציג יאר אלט, און דו האסט נאך אלץ נאכנישט דיין סימנים, מיינט דאס אז דיין פראבלעם איז אז דו ביסט א איילוניסט. ווייטער א איילוניסט קען נישט גיין מאכן יבום. דאס הייסט, מיין מאן איז יעצט געשטארבן, איך האב נישט געהאט קיין קינדער, so מען דארף מאכן מיט מיך יבום. פארוואס? די גאנצע געדאנק צו מאכן יבום איז מען זאל קענען האבן קינדער. אבער דו ביסט דאך אן איילוניסט, איילוניסט קען נישט האבן קיין קינדער. און פאר דעם לא חולצת ולא מתייבמת, זאגט מיר די משנה לא חולצת ולא מתייבמת. וואס איך זעה דא פון די משנה איז, אז ווען איך קום אן צו צוואנציג און ס'נישט דא קיין שתי שערות, זאג איך מיר נישט אה דער איז א קטן, ניין, זיין פראבלעם איז ער איז א גדול, נאר ער איז א איילונית, אדער ער איז א סריס, דאס איז זיין פראבלעם, און פאר דעם א קטן אוודאי איז ער יא. so ביי אונז אין די משנה האבן מיר געלערנט, איך האב דא איינער וואס איז צוואנציג יאר אלט, קיין שתי שערות האט ער נישט געברענגט, זאגט די משנה קענסט אים צוגלייכן ווי א ניין יעריגע יונגעל, די זעלבע דינים האט ער, נישטא קיין שום חילוק צווישן זיי. און דא לכאו' איז פון די משנה משמע, ניין, ער איז נישט קיין קטן, ער האט גראדע עפעס א physical פראבלעם וואס דאס prevent אים אז ער קען נישט זיין די קאנדידאט צו מאכן יבום, אבער נישט אז ער איז א קטן, און פון דעם לכאו' ווי קלאפט די משנה ביי אונז מיט די משנה דארטן? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הא איתמר לן, אונז האבן שוין געהאט געענטפערט דאס, אמר רב שמואל בר יצחק אמר רב, והוא שנולד לו סימני סריס. אונז האבן אביסל פאלש געלערנט די משנה. דאס הייסט צו זאגן אז נישט נאר ווייל ער איז געווארן צוואנציג און ער האט נישט קיין שתי שערות, זאג איך אה דאס איז א פראבלעם, ער איז א סריס, ער קען נישט האבן קינדער פאר דעם, ער איז א גדול אבער ער קען נישט פשוט האבן קינדער פאר דעם האט נישט קיין שתי שערות. נישט דאס מיינט די משנה ארויסצוברענגען. די משנה מיינט דיר ארויסצוברענגען, ווען דו ווילסט זאגן ער איז נישט קיין שוואגער וואס קען גיין מאכן יבום, פארוואס ווייל ער איז א סריס, איז דאס נישט פשוט ווייל די עידזש און שתי שערות זאגט מען ער איז א סריס. ער מוז האבן נאך א זאך אויכעט, ער מוז קענען ברענגען סימני סריס. ווי אונז האבן שוין געהאט געלערנט ס'דא א גאנצע ליסט פון סימנים, און דאס איז איינע זאך וואס מ'מוז צולייגן, חוץ דעם וואס ער ווייזט די עידזש, חוץ דעם וואס ער האט דא נישט קיין שתי שערות, מוז ער אויך קענען אויפווייזן. ווייל אויב האב איך סתם איינער וואס האט נישט דעם סימנים, נאר האט נישט קיין שתי שערות, קען איך אים אנקוקן אה ער איז פשוט א קטן, ער איז נאכנישט developed, ער איז א late developer. אז דו ווילסט מיר זאגן איינער איז א סריס, און דורך דעם וועסטו אים פטר'ן, ער איז נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום, מוזטו מיר גיין ברענגען סימנים. און אמר רבא זאגט רבא דייקא נמי דאס איז באמת איז טייטש אין די משנה אויכעט. ווייל מען האט פון פריער געזאגט אז אונז האבן פאלש געלערנט די משנה. דקתני ווייל די משנה לייגט אונז צו די ווערטער והוא הסריס. דאס הייסט ווען אונז האבן אנגעקוקט די משנה האבן מיר פארשטאנען אז יביאו ראיה שהוא בן עשרים, און automatically דאס והוא הסריס דאס באשטעטיגט אז ער איז א סריס. און אויף דעם זאגט רבא ניין, וואס עס שטייט דא והוא הסריס מיינט צו זאגן איז, און ער איז דער וואס דארף קענען אויך באשטעטיגן אז ער איז א סריס. דאס הייסט יביאו ראיה אויף point א' אז ער איז 20, יביאו ראיה אויף point ב' אז ער איז א סריס, און דעמאלס פטר איך אים, איך זאג okay פיין, דו ביסט טאקע אינדרויסן פון שפיל, דו האסט בכלל נישט קיין שייכות צו די גאנצע מעשה דא, דו קענסט זיך נישט האבן קינדער, דו קענסט נישט אויפבויען א שטוב, און פון דעם, פון די מעשה, פון די גאנצע פרשה פון יבום, קענסטו דיך אויסשפארן פון דעם. אבער איך מוז טאקע האבן ביידע זאכן. און פאר דעם וואס אונזערע משנה האט אונז געזאגט, ווען איך האב דא א איד וואס איז 20 ווי אלט, קיין שתי שערות האט ער נישט, ווי לאנג ער קען נישט ברענגען סימנים אז ער איז א סריס, קוק איך אים okay, ער איז א late developer, ס'וועט נאך קומען, נישט היינט, זיין מארגן, נישט מארגן, זיין א יאר צייט. און פאר דעם זאגט די גמרא שמע מינה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא וכי לא נודע לו סימני סריס עד כמה, ווי לאנג וועל איך אנגיין מיט א מענטש זאגן, ער איז פשוט א late developer, ער איז שוין 20, ניין ניין עס איז פיין, ער איז פשוט א קטן, okay, ער איז שוין 30 יאר אלט, ניין ניין ניין, ער איז א late developer, ער איז נאך אלץ א קטן, ווי לאנג גייסטו אנגיין מיט דעם שפיל? און אויף דעם זאגט די גמרא תנא דבי רבי חייא, עד רוב שנותיו, ביז האלב פון זיין לעבן. דא איז דא א קלער צו 35 מיט א טאג, צו 36, אבער על כל פנים, האלב פון זיין לעבן קען איך זיכער זאגן יא, געב אים א chance, ער קען נאך ווערן א גדול. ס'איז אדורכגעגאנגען די עידזש פון האלב פון זיין לעבן, ווי מ'ווייסט נאך א נארמאלער מענטש איז 70, שטייט אין תהלים, פאר דעם האלב פון דעם, 35, אה, שוין אדורכגעגאנגען די עידזש, okay, ווייסט וואס, רבי איד, קיין קטן ביסטו שוין נישט, יעצט האסטו זיכער דין פון א גדול. דערציילט די גמרא אז כי אתו לקמיה דרבא, מען איז קומען פאר רבא בודק זיין צו איז יא סריס צו נישט קיין סריס, האט ער אים געזאגט פארדעם, אי כחיש אז דו ביסט א דארער מענטש, ביסט א דינער מענטש, אמר ליה האט געזאגט רבא צו אים, זילי אבריהי, גיי צו מאכן אביסל גראב, עס זאל אביסל צונעמען, אביסל געוויכט צונעמען. און פארקערט ואי בריא אויב איז געווען א גראבער מענטש, דאס הייסט איז געווען א געזונטער פעסטער מענטש, אמר ליה האט מען געזאגט, האט רבא געזאגט צו דעם מענטש, זילי אשככוה, מאכטס אים אביסל דינער, ער זאל פארלירן אביסל וואג. פארוואס? ווייל דהני סימנין, ווייל אמאל א מענטש האט נישט קיין שתי שערות, דאס מיינט נאך נישט גארנישט, ס'קען זיין אז זיין געוויכט, דאס ברענגט צו אז ער זאל נישט קענען האבן קיין שתי שערות, זימנין דנטרי מחמת כחישותא, וזימנין דנטרי מחמת בריותא, אמאל ווייל א מענטש איז צו דין, אמאל ווייל א מענטש איז צו גראב, דאס קען prevent ן אז וועגן דעם ער האט נישט געהאט קיין שתי שערות. און פאר דעם זאגט רבא, פאר כ'קען בכלל בודק זיין, לאמיר זען, אפשר איז דא עפעס א לייכטע solution צו די גאנצע פראבלעם. נעם אביסל צו, פארליר אביסל וואג, און אפשר דורך דעם וועט זיך מגלה זיין די שתי שערות. און אויב נישט, okay, שפעטער מיר ווייטער גיין און בודק זיין וואס מען קען דא טון. און מיט דעם האבן מיר יעצט געענדיגט דעם צענטן פרק, הדרן עלך האשה הרבה. נישט געווען קיין לייכטן פרק, געהאט שווערע געשמאקע דפים, אבער ברוך השם מ'האט זוכה געווען צום ענדיגן דעם פרק, און מיט דעם וועט מען אונז אנהייבן דעם עלפטן פרק פון די מסכתא. די משנה זאגט אונז, נושאין על האנוסה ועל המפותה. א מענטש האט דא געגאנגען, איז געגאנגען האט מאנס געווען א פרוי. זי האט מפתה געווען, איבערגערעדט א פרוי, נאכדעם האט ער געוואוינט מיט זי. נישט חתונה געהאט מיט זי, מאנס געווען אדער מפתה געווען מיט זי. דאס איז געווען איינמאל, און יעצט גייט זי זיך לחיים לשלום. און ער איז מחליט, איין מינוט, איך וויל חתונה האבן מיט די טאכטער פון יענע פרוי. איך וויל חתונה האבן מיט די שוועסטער פון יענע פרוי. איך וויל חתונה האבן מיט די מאמע פון די פרוי. מעג איך דאס טון צו מעג איך דאס נישט טון? מיר ווייסן נארמאל א מענטש האט חתונה, האסטו ערוות ארום זיך, איך קען נישט נעמען די מאמע, איך קען נישט נעמען די שוועסטער, איך קען נישט נעמען די קינדער, מען רעדט באלד וועגן די אייניקלעך, דאס הייסט ס'איז דא עריות ארום און ארום. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אויב דו האסט מאנס געווען א פרוי, צו דו האסט נאר מפתה געווען א פרוי, דו האסט נישט געמאכט קיין relation מיט זי, דו האסט נישט חתונה געהאט צו זי, אויב אזוי, דא איז נישט דא קיין דיני ערווה, און די קינדער ארום, צו די מאמע, שוועסטער, די אלע סארט זאכן, די פרוי מעגסטו נאך אלץ גיין חתונה האבן מיט זיי. זאגט די משנה ווייטער, האונס והמפתה על הנשואה, וואס איז אבער ווען א מענטש האט דא געוואוינט מיט זיין אייגענע ווייב, חתונה געהאט, און יעצט גייט ער מאנס זיין צו מפתה זיין איינע פון אירע קרובים, דעמאלטס אוודאי חייב, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן קיין היתר, אוודאי דאס איז חייב, דאס איז נארמאלע עריות, און פאר דעם טוסטו אזא זאך, באקומסטו די עונשים וואס שטייט אין די תורה. נושא אדם אנוסת אביו, ווען דער טאטע זאל האבן מאנס געווען א פרוי. מיר ווייסן א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט זיין טאטע'ס פרוי, צו זיין טאטע, צו זיין אייגענע מאמע. אמאל קען איך האבן די אייגענע מאמע און אמאל קען איך האבן דער טאטע האט חתונה געהאט צו א צווייטע פרוי, מיט דער פרוי קען איך אויך נישט חתונה האבן. וואס איז אבער ווען דער טאטע האט מאנס געווען א פרוי, ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט זי, אדער דער טאטע האט מפתה געווען א פרוי און מפותת אביו. אויף דעם זאגט מיר די משנה, יא, מיט זי קענסטו חתונה האבן. איי זיי האבן געהאט עפעס א relationship, ביסט גערעכט אבער אבער די תורה רעדט אייביג פון אשת אביו, און היות דאס איז נישט אשת אביו, ווען די תורה רעדט פון אשת מיינט מען חתונה געהאט, דאס איז נישט אשת, יא עס איז געווען עפעס א מעשה וואס איז געשען דא, א שמוציגע מעשה, אבער דאס מיינט נישט אשת, און פארדעם אויף דעם האט די תורה נישט גע'אסר'ט. די זעלבע זאך איז אויך אנוסת בנו, לאמיר זאגן די זון האט מאנס געווען א פרוי, אדער מפותת בנו האט איבערגערעדט א פרוי, איז ווייטער דו וועסט יעצט חתונה האבן מיט דיין זון'ס נישט פרוי, מיט די מיט די ווייבל לאמיר זאגן וואס די זון האט געהאט עפעס א שייכות, היות די תורה זאגט אונז אשת בנך, תורה זאגט אונז כלתך, דאס איז נישט דיין שניר, דאס איז נישט דיין טאכטער, דאס איז נישט דיין זון'ס ווייב, ס'איז נישט אשת, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו וועסט גיין יעצט וואוינען מיט די פרוי, געזונטהייט קענסטו חתונה האבן מיט זי. רבי יהודה אוסר באנוסת אביו ומפותת אביו, מ'וועט זען באלד רבי יהודה לערנט א עקסטערע לימוד, אז ער געהאלטן ניין. וואס דו גייסט נעמען די מפותה פונעם טאטן, די טאטע האט יעצט געהאט עפעס א relation מיט די פרוי, צו ער האט זי מאנס געווען, און דו אלס קינד ווילסט יעצט נעמען די פרוי, זאגט רבי יהודה ניין דאס איז אסור. זאגט די גמרא אזוי, תנינא להא דתנו רבנן, וואס מען האט דא געלערנט אין די משנה האבן מיר באמת געלערנט אין א ברייתא אויך, די ברייתא זאגט אונז אזוי, אנס אישה, ווען א מענטש האט מאנס געווען א אישה, מותר לישא בתו, ווילסט יעצט חתונה האבן מיט די טאכטער, געזונטהייט קענסטו עס מאכן, און באמת מיינט מען נישט דווקא נאר דא די טאכטער, מיינט זאגן די אלע שאר קרובים ארום און ארום, וואס נארמאל קענסטו נישט נעמען, נאר היות דא איז געווען א מאנס, דאס הייסט דא איז נישט געווען קיין פרוי וואס מען האט חתונה געהאט מיט זי, קען איך נעמען אירע קרובים. נשא אישה, ווען ער האט אבער חתונה געהאט מיט די פרוי, דעמאלס אסור לישא בתו, דעמאלס אוודאי דאס איינע פון עריות, און מיט די טאכטער קען מען נישט חתונה האבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהי, לאמיר דא ברענגען א ברייתא, וואס לכאורה די ברייתא זאגט ממש פארקערט ווי אונזערע משנה זאגט אונז. ווייל די ברייתא זאגט אונז אזוי, הניתן מן האשה, ווען אויף א מענטש, קיינער ווייסט נישט קלאר צו ער האט געהאט עפעס א אשת איש וואס ער האט געוואוינט מיט זי, קיצור, אדער נישט דווקא אשת איש, ער האט געוואוינט מיט עפעס א פרוי וואס האט נישט געמעגט וואוינען מיט זי. ס'גייט נאר אויס א קול, מענטשן זענען חושד, יענקל, ער האט עפעס געטון עפעס עוולה מיט איינעם, מיט עפעס א פרוי. איז גלייך די מינוט, אפילו עס איז נישט confirmed, אפילו עס איז נישט באשטעטיגט, אסור באמה, מעג ער שוין נישט נעמען די פרוי'ס מאמע, ובתה די טאכטער, ואחותה איר שוועסטער. פרעגט די גמרא וואס עפעס? אונז האבן דאך דא געלערנט אין די משנה, ווען ס'איז נאר מאנס געווען, אדער ס'איז נאר געווען מפותה, איז אוודאי קען איך גיין נעמען די געשוויסטער, קען איך נעמען די קרובים ארום און ארום, און דא זאגט מיר די ברייתא, די פאקט אליינס וואס ס'איז ארויסגעקומען א שמועה, דאס איז מיר שוין גענוג צו זאגן אפס, טארסט נישט נעמען אירע קרובים. איז דאך א אפענע סתירה צווישן אונזערע משנה מיט די ברייתא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, די ברייתא איז באמת ריכטיג, די ברייתא זאגט אונז, מען טאר נישט חתונה האבן מיט די קרובים פון א פרוי וואס מען האט זי מאנס געווען צו מפתה געווען, אבער דאס איז נאר מדרבנן. רבנן האבן דא געמאכט א גזירה, און א זייער קלארע און א פארשטענדליכע גזירה, אז איך האב דא מורא, ווען איך ווייס א איד האט געהאט עפעס א מעשה, עפעס א פרשה מיט עפעס א פרוי, און יעצט גייט ער נעמען די פרוי'ס טאכטער, אין אנדערע ווערטער, מען גייט זיך דא דרייען און מען גייט זיך זען אסאך מער. האבן איך מורא געהאט וואס עפעס? איך זאל דיר יעצט לאזן חתונה האבן מיט די טאכטער פון דעם אז יענע פרוי זאלסטו זען א גאנצע צייט, און אוודאי וועט דא געשען נאכאמאל פראבלעמען. און פארדעם זאג איך דיר, רבי איד, דו האסט מאנס געווען א פרוי, דו האסט מאנס, דו האסט מפתה געווען א פרוי, לאז אפ די משפחה, נישט די מאמע, נישט די שוועסטער, נישט די קינד, האב נישט קיין שייכות צו דא, איך וויל נישט זאלסט זיך דרייען ארום די פרוי, ווייל ס'איז שוין גענוג אז ס'איז אויסגעקומען א שמועה אז ענק צוויי האבן געהאט עפעס א שמוציגע מעשה, נאר ס'האט שוין אז זאלסט יעצט קומען נאך נאנטער צו די פרוי. און פאר דעם זאגט די מש, זאגט ער זי יעצט אויף זוי, וכל היכא דאיכא איסורא מדרבנן, פרעגט די גמרא okay, דו זאגסט מיר אז ס'איז א איסור דרבנן, פרעג איך דיך, יעדעס מאל ווען ס'איז דא איסור דרבנן, און רבנן זאגן איין מינוט, דו האסט מאנס געווען א פרוי, טארסט נישט נעמען אירע קרובים, תני נותן, וואס דאס טייטש באמת איז לכתחילה? די משנה זאגט מיר נותן על האנוסה ועל המפותה. האסטו מיר יעצט מגלה געווען די ברייתא, באמת רבנן לאזן דאס נישט צו. איז פרעג איך דיך, אז רבנן זאגן איין מינוט, רבי איד, דו האסט מאנס געווען א פרוי, קענסט נישט נעמען אירע קרובים, איך וויל נישט זאלסט דיך דרייען אין די אין איר נאנטקייט בכלל, קען קומען אונזערע משנה, וואס די משנה איז דאך געשריבן געווארן נאכדעם וואס מען ווייסט שוין דא א תקנה דרבנן, אין די משנה שרייבט מען, נותן על האנוסה ועל המפותה כאילו יא, blank check, ס'איז פיין קענסט מאכן וואס דו ווילסט, ס'איז אלעס כשר וישר. ווי קען דאס זיין? די לשון נותן איז דאך משמע לכתחילה. און פאר דעם עפעס קלאפט דא נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כי תנן מתניתין לאחר מיתה, ביסט גערעכט טאקע נותן משמע לכתחילה, וואס מען מיינט דא צו זאגן איז, די משנה זאגט נותן על האנוסה ועל המפותה, נישט ווי לאנג די פרוי וואס דו האסט געהאט עפעס א relationship מיט זי, זי לעבט. ווי לאנג זי לעבט, דריי דיך נישט אין די משפחה. און דאס זאגט מיר די ברייתא. וואס די משנה זאגט מיר דא נותן על האנוסה מיינט צו זאגן, אה, די פרוי וואס דו האסט מאנס געווען, די פרוי וואס דו האסט מפתה געווען, זי לעבט שוין נישט, זי איז געשטארבן. יעצט קענסטו גיין נעמען אירע קרובים, די פראבלעם איז שוין מער נישט דא, איך האב נישט מורא ס'וועט דא געשען א שמוציגע מעשה ווייל די פרוי לעבט שוין נישט, יעצט וועסטו נעמען די מאמע, נעם די מאמע, די שוועסטער, די קינד, יעצט קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. און אויב אזוי בכלל נישט קיין סתירה צווישן די ברייתא מיט די משנה. פרעגט די גמרא מנא הני מילי. לאמיר דא א מינוט אריינקלערן, ווי ווייס איך די גאנצע געדאנק, איך האב דא מאנס געווען א פרוי, איך האב דא מפתה געווען א פרוי, און נאכאלץ קען איך נעמען אירע קרובים. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתנו רבנן אונז האבן געלערנט אזוי. בכולן, ביי אלע עריות שטייט דארטן אין פסוק נאמר שכיבה, ואיש אשר ישכב, א גאנצע צייט, ואיש אשר ישכב דעם, ואיש אשר ישכב יענעם, הייסט די לשון רעדט מען דא פון שכיבה. וכאן, ווען מען רעדט פון די קרובים אבער פון א פרוי, נאמר שטייט אין פסוק קיחה, פון נעמען, לשון נעמען, ווי רשי ברענגט אונז צוויי משלים, איש כי יקח את אשה ואת אמה, ואשה אל אחותה לא תקח, אין אנדערע ווערטער, די תורה רעדט אייביג פון קיחה. און פאר דעם וויל איך דיר זאגן, פארוואס איז די תורה מיר משנה, שער הוי שטייט דארטן, סתם כי ישכב, כאילו, נישט קיין חילוק וואס, אן א relation, סתם געוואוינט צוזאמען, און יקח מיינט כאילו נעמען מיט קידושין, איז פארוואס דא ביי די פרוי'ס קרובים, ווען איר עריות ווערן גע'אסר'ט, שטייט דארטן די לשון פון כי יקח? לומר לך דיר צו זאגן, דרך לקיחין, דווקא ווען דו האסט גענומען דיין פרוי, דווקא ווען דו האסט חתונה געהאט מיט דיין פרוי, דו האסט זי גענומען ווי אזוי? דורך marriage, דורך קידושין, ערליכערהייט, יעצט קענסטו נישט גיין נעמען אירע קרובים. אבער אויב דו האסט נישט קיין relationship מיט זי אלס קיחה, נאר וואס דו האסט זי מענה געווען, דו האסט זי פשוט מפתה געווען, אין אזא סארט פאל אסר איך דיך נישט, און פארדעם זאג איך דיר וכאן נאמר קיחה, לומר לך דרך לקיחין אסרה תורה, דווקא ווען דו מיט דיין ווייב האבן א relationship פון לקיחין, דעמאלס האט די תורה גע'אסר'ט, אבער אנע דעם האט די תורה דאס נישט גע'אסר'ט. אמר ליה רב פפא לאביי, זאגט רב פפא צו אביי, לאמיר נאר א מינוט פרעגן, אלא מעתה, גבי אחותו, מען קוקט אריין דא אין דעם פסוק, ווען די תורה רעדט דארטן פון א שוועסטער, אז איך קען נישט נעמען די שוועסטער, דכתיב אין פסוק שטייט, איש אשר יקח את אחותו בת אביו או בת אמו, נישט קיין חילוק צו ס'איז די שוועסטער דורכן טאטן דורכן מאמע, מיט א שוועסטער טאר ער נישט וואוינען. אבער די לשון דא איז, איש אשר יקח את איש את אחותו. וואס הייסט יקח? דו האסט מיר יעצט געטייטשט, יקח מיינט אייביג צו זאגן, בדרך פון קידושין, מקדש געווען, א עכטע כשר'ע relationship. און אויף דעם פרעג איך דיר, הכי נמי דרך קיחה הוא דאתא? ווילסטו מיר זאגן, א ברודער מיט די שוועסטער קענען נאר נישט וואוינען, ווי דרך קיחה, כאילו איך קען זיי נישט מקדש זיין, דאס ווילסטו מיר זאגן? דרך שכיבה שרי, אבער סתם טאמער זיי וואוינען צוזאמען, אן קיין גארנישט, מעג מען דאס טון? ווייל לכאו' איז משמע פון דיך אזוי, אז דו קומסט מיר טייטשן די ווארט קיחה מיינט קידושין, איז לכאורה וואלט איך געדארפט טייטשן דארטן אזוי אויכעט. אמר ליה זאגט אביי צו רב פפא, ניין נישט דאס מיין איך צו זאגן. אוודאי יקח קען מיינען סתם אזוי נעמען אויכעט. און לקיחין כתיב בתורה סתם, ווייל ווען די תורה שרייבט מיט דאס ווארט לקיחין, שטייט דאך נישט קלאר אה האט מקדש געווען. נאר אונז האבן דא געמאכט א חילוק צווישן שכיבה און מקיחה. אבער ווען מאך איך דעם חילוק? הראוי לקיחה איז קיחה. ווענס מ'רעדט דא די תורה רעדט פון א פרוי וואס ער קען נעמען, וואס מיינט נעמען? ער קען זי מקדש זיין, וויבאלד לאמיר זאגן זי איז א פרעמדע פרוי, איז זי יעצט געווארן דיינס א פרוי, אויף דעם טייטש איך אויס די ווארט קיחה, אה אוודאי ס'מיינט מקדש זיין. דאס וויל די תורה מיט דא טוישן דעם לשון, צו זאגן ס'איז נישט סתם א שכיבה, ס'איז א לקיחה. אבער נאר ווייל מ'קען טאקע מאכן א לקיחה. ס'איז א כשר'ע פרוי וואס איך קען מקדש זיין. אבער הראוי לשכיבה לשכיבה, אבער אוודאי ווען מ'רעדט פון א שוועסטער, וואס אוודאי א מענטש קען בכלל נישט מקדש זיין א שוועסטער, ס'איז נישט חל די קידושין, אויב אזוי אוודאי מיינט די תורה צו זאגן דארטן שכיבה, און פאר דעם קען איך דיר נישט זאגן דארטן אה די תורה נוצט דעם לשון קיחה, אה ס'מיינט נאר מקדש זיין א שוועסטער דאס קען איך נישט, אבער סתם וואוינען מיט די שוועסטער מעג איך יא, אוודאי דאס מיינט עס נישט, און דארטן אוודאי מיינט די תורה צו זאגן סתם שכיבה. רבא אמר, רבא זאגט, אנס אשה מותר לישא בתו, דאס איז אונז האבן דערמאנט פריער א חלק פון די דינים, אז ווען א מענטש האט מאנס געווען א פרוי, קען איך יעצט גיין חתונה האבן מיט דער טאכטער? אונז האבן דאס געזאגט איין מהלך ווי מען האט עס יעצט געלערנט, און אויף דעם זאגט ער ווייסט וואס מהלך איך האב א צווייטע מהלך, הגם וואס מען האט געלערנט ביז יעצט איז נישט געווארן אפגעפרעגט, זאגט רבא זאלסטו וויסן איך האב עפעס א צווייטע מהלך וואס איך קען גיין אויפן חלק פון לישא בתו וואס איך מעג מאכן נאכדעם וואס איך האב מאנס געווען די פרוי. און ער זאגט אזוי, אז מען קוקט אריין אין פסוק כתיב שטייט אין פסוק, ערות בת בנך או בת בתך לא תגלה. לאמיר טייטשן די ווערטער, די ערווה פון בת בנך. די טאכטער פון דיין אייגענע זון, אין אנדערע ווערטער עס איז דיין אייניקל, או בת בנך, אדער די טאכטער פון דיין טאכטער, ווייטער דיין אייניקל, ווי מען זעט דא אויפן בילד, צוויי סארטן אייניקל מעג דער מאן נישט גיין וואוינען מיט זיך. ווער? זיין ווייב'ס, ערות בת בנך, או בת בתך, לא תגלה ערותן היא כי ערותך הנה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, קען איך דאך מדייק זיין פון דא, אז די תורה זאגט מיר בנך, בתך, מיינט צו זאגן מיין אייגענע אייניקלעך, צו ס'איז פון מיין זון, צו ס'איז פון מיין טאכטער, מיינס, דאס איז אסור. אבער איך קען מדייק זיין, הא בת בנה דידה, וואס איז ווען איך האב חתונה געהאט מיט א פרוי, וואס זי קומט שוין אריין מיט קינדער מיט אייניקלעך אונטער די marriage, דאס הייסט זי האט אמאל געוואוינט מיט א צווייטן מאן, און דורך יענעם האט זי שוין געהאט קינדער מיט אייניקלעך, לכאורה דארטן, הא בת בנה דידה, אדער בת בתה דידה, לכאורה גלי, דאס קען איך יא מגלה זיין, אויף דעם זאגט מיר נישט די תורה אז ס'איז אסור, ווייל די תורה רעדט נאר צום מאן, בת בנך, בת בתך, אבער דיין ווייב'ס זון'ס טאכטער, דיין ווייב'ס טאכטער'ס טאכטער, לכאורה דאס איז מותר. אזוי איז לכאורה משמע פונעם פסוק. איך הער. לאמיר ווייטער גיין, וכתיב, למעשה איז דא נאך א פסוק, וואס דער פסוק זאגט אונז אביסל אנדערש, דער פסוק זאגט אונז, ערות אשה ובתה לא תגלה, את בת בנה, ואת בת בתה לא תקח. ערות אשה, די ערווה פון א פרוי, ובתה יעצט צוזאמען אויך גייסטו נעמען די טאכטער, לא תגלה. און נישט נאר דאס, ער ווייזט אויכעט ווער אויכעט, את בת בנה, די טאכטער פון איר זון, ואת בת בתה, די טאכטער פון אירע טאכטער, לא תקח קענסטו אויך נישט נעמען. אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט דיינע אייניקלעך, ס'איז דיין ווייב'ס אייניקלעך, דאס אסר איך אויף דיך. און לכאורה הא כיצד איז דאס נישט קיין סתירה? פון איינעם פסוק זעט מען ערות בת בנך ובת בתך דווקא דיינע זענען אסור, אבער אירע זענען מותר. און דא פון א צווייטן פסוק ערות אשה ובתה לא תגלה זעה איך דארט ניין, אפילו אירע זענען אויך א פראבלעם, איז דאס נישט קיין סתירה אין די פסוקים? און פאר דעם זאגט רבא איך וועל דיר מסביר זיין, כאן באונסין, ווען די תורה זאגט מיר ערות בת בנך ובת בתך דווקא דיינע זענען א פראבלעם, דאס איז דיינע און אירע זענען טאקע מותר. דו ווייסט ווען אירע זענען מותר? ווייל מען רעדט דא נישט פון דיין אייגענע פרוי, מען רעדט דא פון א פרוי וואס דו האסט מזנה וואס דו האסט מאנס געווען. און יעצט צוזאמען האבן ענק געהאט דא קינדער אייניקלעך, איז אוודאי דאס מיט זיי קענסט נישט וואוינען צוזאמען. און יעצט זאגט מיר די תורה, אבער אירע קינדער, וואס דו האסט נישט קיין שייכות צו זיי, אויף דעם ווארן איך דיך אן, דארטן ביסטו okay. דאס הייסט, צוזאמען, דיינע זענען אסור, אירעס, אויף דעם ביסטו טאקע מותר. האסט דאך נישט קיין שייכות נישט צו זיי. זי האט עפעס געהאט א previous marriage, זי איז נישט דיינס א פרוי, דעמאלס איז דאס מותר. מה שאין כן כאן בנישואין, ווען די תורה זאגט מיר, ניין ניין ניין, די אייניקלעך זענען אסור, איז ווען דו האסט חתונה געהאט צו א פרוי, זאגט מיר די תורה, דיינע אייניקלעך זענען אסור, און אזוי אויך זי ברענגט אריין אייניקלעך, זיי זענען אויכעט אסור. און פאר דעם זאגט מיר די תורה, את בת בנה ואת בת בתה, זיי זענען אסור אין וועלכע פאל, ווען דו האסט טאקע חתונה געהאט צו זי. זי איז דיינס א פרוי, איז אפילו די קינדער מיט אייניקלעך האסטו נישט קיין שייכות נישט צו זיי, ס'איז דאך אירע אייניקלעך, איך ווייס, אבער ס'איז דיינס א פרוי, און פאר דעם ביי דיינס א פרוי דארטן איז עס אסור. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, איפוך אנא, פארוואס זאגסטו מיר ווען איך בין מאנס זענען די אייניקלעך מותר, ווען ס'איז אבער חתונה געהאטע פרוי דעמאלט זענען אייניקלעך אסור, איפוך אנא אפשר פארקערט, ווען דו ביסט מאנס זענען אייניקלעך אסור, נישט געמאכט א עבירה ווייסטו די רעשט זאל אויך בלייבן אסור, ווען דו האסט געהעריג חתונה געהאט מיט זי אפשר דעמאלט די קינדער זענען מותר. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, עריות שאר כתיב בהו. ווי אונז האבן דא געלערנט אין פסוק לאמיר גיין מיטן מהלך פון רשב"א די מאירי לערנט אביסל אנדערשט, דא אין דעם פסוק אליינס ווען די תורה רעדט דא פונעם אייניקלעך, לייגט די תורה צו דאס ווארט שארה, און די תורה זאגט מיר את בת בנה ואת בת בתה אירע זענען אסור, אין וועלכע פאל איז דאס אסור ביי שארה? שארה מיינט צו זאגן ווען ס'איז דא משפחה, ווען מאכט זיך משפחה? בנישואין איכא שאר באונסין ליכא שאר, דווקא ווען איך האב חתונה געהאט צו מיין פרוי, איז יעצט מאכט מען משפחה, איז דא פאסט צו זאגן שארה אה, הגם ס'איז טאקע נישט דיינע אייניקלעך, אבער דאך דאס ווערט איין גרויסע משפחה ווייל למעשה זי איז דיין פרוי. ווען דו האסט פשוט מאנס געווען א פרוי, דו האסט פשוט מפתה געווען א פרוי, וואס איז א שייכות צו זי? דו האסט געקענט פאר איין נאכט, שכוח. ביסט נישט געווארן קיין משפחה. און פאר דעם ווען די תורה זאגט מיר אז ס'איז דא א פלאץ וואס איז אסור, און די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט שארה, אה מ'רעדט פון משפחה, איז אוודאי מער מסתבר צו זאגן דאס איז דא חתונה געהאט, און פאר דעם זאג איך דיר נאכאמאל די זעלבע זאך, ווען מ'האט חתונה געהאט, אפילו איר אייניקלעך זענען אויכעט אסור אויף דיך. ווען דו האסט נאר מאנס געווען, דעמאלס אירע אייניקלעך זענען מותר אויף דיך, און דא אזוי האט מען פארענטפערט די סתירה אין די פסוקים.